Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bölükni biz qırımtatar tilinde alıp baracaqmız ve kün devamında yüz bergen soñki aktual haberlerni laf etmege planlaştırdıq. O sebepten siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız er daim telefon nomeralarını taqdim eteler, 0 67 63 46 130, Viber vastası ile ATR telekanalınıñ yayınına qoşula bilesiñiz ya da Skype adresimizni qullanıñız, atr noqta TV. Buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Aynı zamanda ATR telekanalına em maneviy, em de maddiy destekni kerçekleştire bilesiñiz. Maneviy ceetten bizim YouTube saifemizge abone oluñız. Ne qadar çoq insan YouTube saifemizge abone olsa, o qadar çoq digerleri de bizim yapqan programmalarımıznı ve haberlerimizni körecektir. Bu ise informatsion cebede alıp barğan küreşimizge büyük bir isse ve yardım qoşması planlaştırıla ve beklenile asılda. Zira biz bugün de bugün Ukrainanıñ ana qıtasında birinci qırımtatar telekanalı olaraq ve yekâne qırımtatar telekanalı olaraq çalışıp, işğal etilgen Qırımda yüz bergenlerini ve Ukraina etrafında olıp keçkenlerni laf etmege planlaştıramız ve esasen bu informatsion cebede alıp barğan küreşte Qırımnıñ issesini böyle şekilde qoşmağa tırışamız. O sebepten siz de bu bizlerge destekni böyle şekilde köstere bilesiñiz ve maddiy ceetten de ATR telekanalına qoşulma imkânına saipsiñiz. Maddiy ceetten bizim Patreonımızğa abone oluñız, onıñ linkini de ekranlarıñızğa vaqtınca rejissörlarımız er daim taqdim eteler. Anen şimdi körgeniñiz link boyunca kirecek olsañız, çeşit türlü destek seviyeleri ile qarşılaşacaqsıñız ve bu destek seviyelerini seçip, ATR telekanalına er ay küçük bir maliy yardım ete etmek imkânına saip olacaqsıñız. Bu bizlerge ayaqta turmağa yardım etecektir. Zira Ukraina ana qıtasına qırımtatar telekanalı köçkeninden bu künge qadar çeşit türlü maliy problemlerni yaşamaqtamız. Ukraina devleti tarafından işte bizlerge maliy destek ile bağlı çeşit türlü programmalar meydanğa kelgen edi ve faqat soñki vaqıtları bu programmalardan vazgeçildi dep aytmağa mümkün, yani olarnı başqace çevirdiler ve deñiştirdiler ve bu ATR telekanalınıñ maliy destegini ablokağa almaq kibi böyle bir neticelerini yarattı. O sebepten şimdi bizlerge ayırılğan paranıñ büyük bir miqdarı ale daa berilmey ve berilmey qaldı 2021 senesi ve 2022 senesine biz artıq uydusız kirdik, yani şimdi yayınlarımız ne yazıq ki uyduda yoq. Ve biz sadece internet platformalarında çalışamız, o sebepten işte bu kibi şaraitlerde ayaqta turmağa bizlerge yardım etmege isteseñiz, ki bu sadece bizlerniñ degil de, bütün halqımıznıñ telekanalıdır, o sebepten bizim Patreonımızğa abone oluñız, ki zaten bu künge qadar bizim yanımızda olğan halqımızğa, bizlerni destek etken halqımızğa asıl da manası ve çoq da böyle Farqı yoqtır, ya maddiy, ya da maneviy. Bizim muarririyetimizge yazılğan küçük bir destek cümlesi bile, mına, ekranlarıñızğa taqdim etilgen telefonlarğa küçük bir destek cümlesi bile bizlerge aqiqaten de büyük bir ruh bere ve çalışmağa yardım ete, daa da çoq çalışmağa böyle bizlerge ilham bağışlay dep ayta bilem. O sebepten, sayğılı arqadaşlar, siziñ destegiñiz bizler içün çoq olğanını daa bir kere ve müim olğanını qayd etmege ister edim. İşte, soñki biz muzakere etilgen meseleler sırasında bu, elbette ki, Ukrainanıñ etrafında yüz bergen adisler, şimdi asıl da bütün dünyanıñ diqqatı, yani tüşüniñiz, Çeşit türlü devletler, bütün dünya, dünyada asıl da meşur olğan büyük ülkeler, olar sırasında Amerika Birleşken Devletleri olsun ve digerleri, şimdi Ukraina etrafında yüz bergen adiseler ile çoq qayğılılar. Ve bu qayğılarlarnı olar er daim bildireler ve bu qayğılar çerçevesinde şimdi Ukrainağa İç körünmegeni kibi büyük bir destek kampaniyası başlatıldı ve bu sadece işte bu sözlernen ifade etilgen destek kampaniyası degil de, bu böyle. Aqiqiy areketlernen yapılğan bir destek olğanını qayd etmege zarurdır, dep tüşünem. Zira, elbette ki, biz bundan evel bir çoq kereler ğarbiy ittifaqdaşlarımıznı bile bazen böyle tenqit etken edik, yeterlice destek berilmegeni içün, hususan Amerika Birleşken Devletleri ve İngiltereni, zira aynen olar Ukrainağa 1994 senesi Ukraina özüniñ nükleer silâhlarını yoq etkeninden soñra bizlerge territorial bütünlik ile bağlı garantiyaları, yani kifayetlerni bergen ediler ve bu kibi Budapeşt memorandumını imzalağan ülkelerden yeterlice destek kelmegeni ile bağlı açıqlamalar bir çoq defalar yapılğan edi ve biz de işte bunı bir çoq kereler tenqit etken edik. Ve faqat, elbette ki, bu devletlerden olsun, Avropa Birligi devletleri, başqa Ukrainanıñ ittifaqdaşları devletleri Ukrainağa böyle sözde çeşit türlü halqara arenalarda, platformalarda qabul etilgen rezolütsiyalar, vesiqalar ve ilâhre özüniñ destegini er daim köstereler. Şimdi aqlarını almayıq, işte, günahlarını almayıq degenleri kibi, aqiqaten de bu kibi destek bizler içün çoq önemli ve çoq müim ve çoq kerekli Ukraina içün. Ve faqat yeterlimidir dep soraycaq olsañız, elbette ki, yeterli olmağanını biz köremiz. Zira eger yeterli olsa edi, şimdi Qırım ve Donbass işğalden qurturılğan, qurtarılğan vaziyette bulunır edi. O sebepten şimdi Ukraina etrafında yüz bergen bu soñki ciddiy adiseler ve Ukraina etrafında olıp keçken kerginlik Rusiyeniñ NATO ve Amerika Birleşken Devletlerine seslendirgeni talaplar, aksine, böyle bir Ukrainağa destek, daa da büyük destekke çevirildi. Yani Rusiyeniñ talapları biraz ters tepti, dep aytmağa mümkün, ve olarnıñ bu talapları Ukrainağa destekni ve Ukraina etrafında birlikni daa da quvetleştirdi. Ve şimdi biz, eñ başta aytqanım kibi, sadece sözlerde degil de, faal ve aktiv areketlerde ğarbiy ittifaqdaşlarımıznıñ destegini köremiz. Bu, birinciden, Ukrainağa askeriy-teknik, yani askeriy böyle yardım berilmesi. Bugün alınğan haberlerge köre, Amerika Birleşken Devletlerinden Ukrainağa artıq üçünci silâh partiyası yollanıldı ve aman-aman bir qaç saat içerisinde aqşamğa bu üçünci uçaq Ukrainanıñ ava limanı, yani Borispolge kelip çıqmalı. Bundan evel eki dane böyle uçaq kelgen edi. Soñki uçaqtaki askeriy mühimmatlarnıñ miqdarı 80 tonnağa tonnadan ibaret ve bu böyle aqiqiy destek dep aytmağa mümkün ki, Ukraina Mudafaa naziri Aleksey Reznikov da bu künge qadar bu 80 tonğa ne kirgenini, angi bir silâhlar kirgenini aytmadı. Amma degenine köre, bu silâhlar aqqında Ukraina çoq yıllardan berli hayal qura edi. Demek ki, bu Ukrainanıñ beklegeni ve Ukraina içün çoq müim olğan silâhlar sırasında olğan böyle bir destek ve yardımdır. Aynı zamanda İngiltere de, yani Büyük Britaniya da Ukrainağa bu kibi askeriy yardımlarnı yollay, çeşit türlü uçaqlar İngiltereden bu askeriy yardımnen uçaqlarnıñ kelgenini köremiz. Soñra Amerika Birleşken Devletleri Baltıq ülkelerine Ukrainağa Javelin ve Stingerlerni satmaq izinini berdi. Bunıñ ile beraberlikte NATO şimdi özüniñ şarqiy flangında özüniñ mevcudiyetini arttıra ve askeriy birliklerini arttırğanı ile böyle haberler alamız. Yani körgenimizge köre, bu destek sadece sözlerde degil de, artıq aqiqiy areketlerge çevirile ve, elbette ki, aqiqiy areketler sırasında Ukraina siyasetçileri da Amerika Birleşken Devletleri ve Avropa Birliginiñ Rusiyege qarşı şiddetli sanktsiyalarnıñ kirsetilmesini bekley. Amma mında sual, bu sanktsiyalar ne vaqıt kirsetilecek? Zira bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımız degenine köre, bu sanktsiyalar eger Rusiye nevbetteki böyle bir ücümni kerçekleştirir ise, o vaqıt kirsetilecek. Ukrain siyasetçileri dey ki, yoq, bu sanktsiyalarnı şimdi kirsetmek lâzimdir ki, Rusiye nevbetteki areketlerni yapmasın. Elbette ki, ekinci variant mantıqlı, amma er bir ülkeniñ özüniñ milliy menfaatlarını tüşüngenini köz ögüne alacaq olsaq, elbette ki, bu kibi şiddetli ve ciddiy ceennemden kelgen sanktsiyalarnıñ kirsetilmesi ihtimalı küçük kibi körüne. İşte bu suallerni Riza ağa Şevkiyevnen keliñiz laf eteyik, o bizde canlı bağda. Riza ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar. Riza ağa, men küçük bir ricada bulunacam, ğaliba siziñ televizorıñız açıq, men şimdi özümni diñledim biraz soñki cümlelerni. Lütfen televizorıñıznı söndüriñiz ve yayınımızğa qaytayıq. Alo. Alo. Men, ya ne slışu. Aha, Riza ağa bizni eşitmey. Şimdi, Riza ağa, bir daqiqa, biz... Böyle eşitesizmi? Men sizni çoq yahşı eşitem, amma siziñ, ğaliba, televizorıñıznı çalışa, o sebepten bu, siz meni eşitmeysiñiz. Yani eşitesiñiz de, amma biraz keççe eşitesiñiz qurğan cümlelerimni. O sebepten şimdi ya televizorıñıznıñ yanından çekilmege, ya da söndürmege rica etecem sizden, soñra subetimizni daa da güzel şekilde alıp barırmız, inşallah. Riza ağa. Alo, Riza ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. E, şimdi, şimdi endi problem yoqtır, eşitem sizni. Riza ağa, bugün Milliy Mecliste, men yañlışmasam ki, zaten bu aqta Refat ağa Çubarov da yayınımızğa bağlandı ve aytıp berdi, böyle bir körüşüv olıp keçken İsrail devleti temsilcilerinen. Bu aqta bizlerge tafsilâtlıca tarif etiñiz, lütfen, ne aqta laf etildi, nege kelindi, nasıl sualler köterildi? Ebet, birincide bir tanışuv körüşüv keçirildi. İsrail posolu, temsilcisi, öyle özü de sual berdi, men ister edim siziñ halqıñıznı yaqınca ögrenmege ve suallerim bar, ne qadar halqıñız bar, Qırımda qaç adam bar, Ukrainada qaç kişi yaşaylar dep, öyle suallerni o açıqladı ve onıñ suallerine Meclis reisimiz aman-aman 45 daqqa böyle informatsiya berdi, terenden alıp barıp, ne zaman deportatsiyadan başlap, on dört senege kelip, soñ bu künlerge aytıp çıqtı. Ondan soñ Eskender Bariyev da bar edi, Gayana Yüksel bar edi, İlmi Ümer, men. O yerde Eskender Bariyev daa terenletti bu laflarnı, ne qadar bizim yaş balalarnı hapislerge alıp qapatqanların, qaç adam mahkemelerni keçirdiler, böyle ne qadar qorantalarnı, evlerini qarıştırdılar. Böyle informatsiya o da berdi. Ve soñ men de bir qoşuldım lafqa, ayttım, evelki zaman yaşlığımızda men Özbekistanda mektepte oquğanda bizde eki çuqur bar edi, yevreyler, bir oğlan, bir qız. Er zaman olarnı ruslar çoqluq edi sınıfımızda, er zaman olarnı eliştire ediler. Jid dey ediler, bir şey dey ediler, çeşit çirkin, pis laflar olarğa ayta ediler, tebere ediler. Añlaysızmı, olar sanki bir ekinci sort adamlar kibi saya ediler. Maña o er zaman Tesir ete edi de, soñ men kirişe edim bu böyle yapqanlarğa, bazı olanlarında, olanlarğa da bir-eki şamar da yandırğan edim o zaman, bu balalarğa tiyinmegenler. Soñ bu İshakov Yaşa degen oğlannı oña qorçalap, yanıma partağa oturtqan edim de, Dedi, Maña qana kim tiyip başlasa, qana men soñ netecem, dep, öyle o balalarnı qorçalamağa tırışa edi. Soñ onı böyle aytıp berdim ve dedim, Baqıñ, biz bala olğanda da duya edik, nasıl yaudilerni böyle horluqqa qaldırdılar, eriştireler. Bizni de, qırımtatar balalarını da, bizni de satqın dep eriştire ediler. Biz de onı duya ettik, sanki bizler olarnen beraber bir sıradan çıqqan halq dep saya ediler. Ebet, o balalar, rus balaları ana-babalarından ne eşite edi? Ocalardan ne eşite edi, propaganda nasıl kete edi, o propagandağa köre özlerini alıp bara ediler. Yazıq ki, dedim, bugün mına İsrailden men o qadarlıq duymayım, Ukrainanı qorçalamağa, qoşulmağa, areketler yapmağa men o qadarlıq duymayım. Onıñ içün deyim, baqıñ, men balalıqtan bizim halqlarımız bir yaqınlıq bar edi, çünki bizim halqımız 46% özüniñ halqın coyğan ediler deportatsiya yapılğanda, millionlarnen evrey, yaudilerni faşistler öldürgen ediler. Mına siziñ ükümetiñiz köterildi, güzel bir qaviy ükümet oldı, yüksek tehnologiyalar bar, armiyası bar. Amma bizim halqımız böyle alda qaldı, Qırımda işğallar tübüne, işğallar bizim halqımıznı tırışalar Qırımdan çıqarmağa, işğallar tırışalar bizim halqımıznıñ tilin coydurmağa ve bizge bugün mutlaqa siziñ ükümetiñizniñ de yardımı kerek. Onıñ içün men deyim, ümüt eter edik, İsrailge ükümeti siz temsilcisi olğan soñ, belki bir bizim isteklerimizni anda aytır ediñiz, daa aktiv qoşulğay Ukrainağa yardım bermege ve bütün dünya ükümetlerine bu Rusiyeni sıqarlamağa da ve Ukrainanıñ Qırım ve Donbassnı işğaldan çıqarıp qurtarmağa. Soñ ne cevap berdiler bu sözleriñizge? O, bilesizmi, o cevabı o başını qaqıp böyle etti, amma öyle açıq cevap bermedi. Asla men başından beri reiske aytqan edim, biz Er zaman biz o laf aytamız, añlatamız, amma başta belki soñuna olarnı da diñleyik fikirlerini degen soñ, Refat bey dedi, olar ögrenmege keldiler bizim alımıznı, onıñ içün biz aytayıq, añlatayıq dedik, öyle de yaptıq. Amma soñuna O, dedi, posol baqtı saatına, men baqtım, endi qalmadı. E, mına, bizler, ebet, dostluğımız bar, bir-birimizge qol tutarıq, böyle kitaplar bahşış etti mecliske dep, meclis reisine. Fotolar çıqtıq, ana öyle bitti. Amma ükümeti ne qadar bu Rusiyağa qarşı neler yapacağı ya neler yapa, qoşulacaqmı bu NATOğa, bloklarına ve başqa Amerika ükümetlerine, Avropa ükümetlerine Rusiyağa qarşılıq kösterge ya da bir özü öz taraftan bir keskin sözler çıqarğay Rusiye aqqında, öyle laflar etmedi. Yazıq, yazıq, bilmem. Ya, mına Riza ağa, mına kör. Onıñ fikiri, temelli fikiri öyle daa añlap olmadı. Ya, mına Riza ağa, elbette ki, biz köremiz ki, bugün de bugün ana qıtada bulunğan bizim liderlerimiz, siz de olar sırasındasız, elbette ki, demek, Ukrainanıñ yapqan zaten diplomatik böyle muzakerelerini öz tarafından da diplomatik şekilde muzakereler alıp bara, işte Mecliske diplomatlarnı davet etesiñiz, işte elçiler, olarnen laf etesiñiz ve ilâhre, çeşit türlü bu kibi körüşüvlerniñ ötkerilgenini sistematik şekilde biz soñki sekiz yıl devamında köremiz. Siziñ fikriñizce, angi devletler ile qırımtatarlar, bugün Ukraina aqqında degil de, devleti aqqında degil de, Qırımtatarlar tamır halq olaraq nasıl devletlernen özüniñ munasebetlerini, muzakerelerini ve faaliyetlerini pekitleştirmesi zarur? Siz, misal olaraq, Milliy Meclis azası olaraq, angi bir ülkelernen daa böyle faal qırımtatarı olaraq çalışır ediñiz bizim milliy davamızğa isseleri olması ve ya destek olmaları içün? Men bilesem, er bir ükümetlernen böyle körüşüvler, çare olsa körüşmek kerek, özümizniñ fikirimizni aytmaq kerekmiz. Çünki şey bir bu kelişir de, eberi kelişmez dep bizim öyle bir fırsatımız yoq. Onıñ içün er kimnen tırışmaq kerekmiz, özümizniñ pozitsiyamıznı aytıp ve olarğa yalvarmaq kerekmiz, qoşulğaylar bütün dünya ükümetlerine de Rusiyağa qarşılıq bergeyler. Ebet, birinci bu körüşüvlerden, evelki körüşüvlerden men pek memnunım, begene edim. Litvaniya, meselâ, temsilcileri, posolları, Latviya ve Estoniya, olarnıñ lafları pek, pek doğrudan açıq böyle Rusiyağa qarşılıq köstergenlerini ayta ediler. Onıñ içün daa ne qadar öyle körüşüvler olsa, o qadar yahşıdır. Men bilesem, bu körüşüvlerniñ devamı olur. Amma er alda angi devletlerge, yani episini elbette ki biz sarıp alıp olamamız, mına angi bir devletlerge daa çoq aktsent yapmalı, angi bir devletler siziñ fikiriñizce Rusiyege böyle tesir ete bilen ülkeler sırasında buluna? A şimdi men özümcasına pek ister edim Büyük Britaniya ve Amerika devletleriniñ büyükelçilerinen körüşmege ya da ondan yuqarı olğan ükümet adamlarınen da olarğa birinci sual qoyğan, ne içün siz on dört senesi böyle areketler başlamadıñız da, Budapeşt memorandumlarını imzalap, ne içün bu alğa qaldırdıñız? Bugün de saqınıp, o posolstvolardan özüñizniñ adamlarını çıqarmağa tırışasız, Ukrainanı böyle qaldırmaq. Ebet, olar qaldırmaylar, olar tırışalar, silâh bereler. Ya ne içün sizler on dört senesi bu işlerni, areketlerni başlamadıñız da, bugünki künlerni körmegeymiz? Ana, on dört senesi öyle başlasa ediler, on dört senesi o başlağan zamanını pek qolaylı olur edi Rusiyanı Qırımdan çıqarmağa ve Donbasstan çıqarmağa. O zaman olar da büyük para qoymağan ediler, büyük askerlik anda yerleştirmegen ediler, da azırlıqları yoq edi. Bu sözlerni men olarğa söyler edim. Böyle sözler biz o zaman da olarğa ayta edik, amma ne içündir dünyada politikler er zaman o tırmavuçnı adım sayın basıp mañlayına o sapınen aşaylar. Bilesizmi, iç de aqılları kelmey bu dünya politikleri. Mına Almaniya köreyik, faşistler neler yapa ediler, işte Rusiya bu faşistligi başlandı, yanı da aqılları kelmey. Endi işi başladılar toplanmağa, bir şeyler çezmege, amma ükümet, Ukraina ükümeti, Ukraina halqı, qırımtatar halqı böyle bir zaложnik oldıq, böyle keç yapılğan olarnıñ areketlerine ve mümkün, belkim de, bu cenk tübüne de qalmadı. Yazıq ki, başından böyle işler başlamadılar, amma yana da işanç bar, başlağan işlerini bir begenem, mına Büyük Britaniya, meselâ, bu 2000 dane NLO bergenine, o büyük bir küçtir. Olarnı bilip qullansalar bizim askerler, yaqınlaşsa da, o 2000 tanknı yaqıp, birden yaqıp olurlar, bilesiz. O büyük bir güzel silâhtır. Ve ondan başqa Amerika yüz tonnalarnen silâh yibereler. Pek quvanam, olar Pentagon bütün toplaşa, qarar aldılar, böyle voyennoye polojeniye dep, ve Ukrainağa qorçalamaq içün 50 biñ dane asker NATO yaqınlaştıracaq, bu Ukrainağa yaqın da azır olacaqlar Rusiyağa qarşı, eger o sıñırdan keçecek olsa, oña qarşılıq köstergeyler. Ve Köpeydegi avağa köterdiler uçaqlarnı, istrebitellerni, bombardirovşiklerni, olarnıñ adlarını men şey epsini aytıp olmam, amma añlatqanda olar Rusiyeniñ S-400, S-500-ların bir daqaçı yoq etip, ve istrebitelleri F-35, olar da öyle bir çareleri bar, Rusiyeniñ eñ eñ. kerekli yerlerine zarar ketirmege, Rusiyağa kerekli yerlerine zarar ketirmege azırlar. Ana oña quvanamız. Şimdi, inşallah, işanç bar, cenk başlamacaqtırlar. Rusiyada Putinniñ başın coysa da, onıñ etrafındaki adamlar, oligarhlar ve halqı asla bu cenkni istemeydirler. Onıñ içün işanamız, böyle bir soñu nenen, aqılnen Putin başlamaz bu cenkni, amma da, yana da başlasa o cenkni, bir tarafı bar, Ne qadar da adam, halqlar ğayıp olsalar da, Rusiyanıñ birinci ğayıplığın körecektir biz, dünya körecektir. Çünki Rusiya cenk başlasa, onda o künden başlap Rusiya dağılacaq ve bütün Rusiyanıñ federatsiyaları öz ükümetlerini quracaqtırlar, Kavkaz Öz ükümetlerin, men bilsem, Tatarstan, Başqırtastan, Ural, Sibir, epsileri ayrı-ayrı avtonom ükümetleri olacaqtır da, Rusiye, yana o politikler aytqan kibi, Moskoviya adınen qalacaqtırlar, o özüniñ burundan çıqqan şeylerini çaynap tüşünecektirler, neler bizler yaptıq dep. Onıñ içün, inşallah, er şey yahşı olur. Qasevet çoq etmege kerekmey. Ukraina ükümeti tırışa. Ükümet, SNBO mına toplaşuvlar keçireler, baqalar. Generallarımız, Ukraina generallarımız azırlar ucumğa. Eger Rusiye sıñırnı keçecek olsa, men büyük işanç qoyam, olarnı o sıñırnı üstüne bütün tankların, bütün nelerin yoq etip ve Rusiyağa biñlernen, yüz biñ, on biñlernen groblarnı yığılacaqtırlar. Onıñ içün Putinge Alla aqıl bersin deyim, eger böyle bir sözümiz bar, aqıl bersin de, toplasın da, artqa qaytsın da ve Rusiyanı politikasın başqa yolğa qoysın da, demokratik yolğa ve tüşünsinler halqları nasıl yaşacaq ya da etrafına olğan biznesmenler, bu oligarhlar, politikler, artistler, intelligentsiya toplaşıp, onı alıp hapiske qapatıp ya da tribunalğa berip, yañı saylavlar keçirip ve tırışsınlar Rusiye ükümet federatsiyasın böyle saqlamağa. Bunı eger olar becermeseler, Rusiye Federatsiyası dağılacaqtır. Ana böyle menim fikirlerim bar. İyi, añladım. Çoq. Bugünki alda. Çoq sağ oluñız, Riza ağa. Aqiqaten de, bu kibi sualime böyle büyük ve teferruatı ile cevap bergeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler sizge, yayınımızğa bağlanğanıñız içün. Milliy Meclis azası Riza Şevkiyev bizle canlı.